sang khăp ƀing tơlơi mơđung đĭ kơ tơlơi yet lĕ ruă ruê mơ̆ng tơlơi hơdip rĭm pul djuai ania mơnuih. Anŭn yơh tui ta ƀuh ră anai lĕ, tơlơi phiăn phrâo Mi, čar Mi lĕ, Tổng thống Donald Trump anai, ñu kiăng pơtơbiă đuaĭ hĭ trục xuất mơnuih, mơ̆ng anŭn hmâo 8000 kơ mơnuih Việt Nam. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn lu thành phần, anŭn lĕ thành phần đa lĕ ngă soh mơ̆ng tơlơi phiăn Mi. Laih thành phần đa hiư̆m pă, yua kơ tơlơi ñu iâu di cư quá thời hạn. Laih thành phần dơ̆ng đa mơnuih kơ nô thuộc kơ ñu yang bảo lãnh kơ diện hộ. Ñu trục xuất mơ̆n. Anŭn yơh tơlơi anai ta kơ sem lăng ră anai lu mơnuih đa tơlơi ruă ruê lĕ, hiư̆m pă lĕ. Nước Mỹ lĕ di cư tự do. Anŭn tơlơi di cư tự do anŭn lĕ hiư̆m ƀơi, hơnai lĕ Mi lĕ, triă phrâo lĕ kiăng trục xuất abih. Hiư̆m pă lŏn čar Việt Nam rơngai lĕ kah. Anŭn tơlơi rŏ Yuan, Yuan iâu cần đặt câu hỏi từng người một, ñu iâu toàn thế giới. Tui thâo kơ bruă hơdră kơ tơlơi nước Mỹ ñu trục xuất mơnuih. Yua mơ̆ng pă kơ biă. Chiến lược Tổng thống Donald Trump như thế nào. Anŭn ta kơ sem lăng kơ abih bang bruă, ta pơñen lăng. Djơ̆ hơnai lĕ khua Mi ñu ngă. Tui kơ pô kơ ƀuh anŭn chắc chắn phần trăm lĕ djơ̆ yơh. Yua nước Mỹ lĕ ƀu djơ̆ sang pô plei pla ta pô, nước Mỹ chỉ ở tạm lánh nạn đôč. Tơ kơ ƀuh mĕt wa. Anŭn ñu iâu ƀing rơnŭk đưm đa quân lính Mỹ anai, quân Ngụy anai. Đa lĕ ñu đuaĭ hăng khăn Mi bảo lãnh tơ ñu, ngă khăn Mi đưm đa hlâo adih anŭn kơ đảng Cộng hòa. Lu mơnuih đảng Cộng hòa hmâo kơ lĕ Mi trục xuất lĕ. Yua ñu iâu tŭ quá thời hạn laih. Anŭn ană mơnuih ta ƀu thâo krăn ôh. Anŭn yơh. Nao pơ Mi lĕ Mi kiăng hmâo tơlơi mơak tăm trong sah tŭ čar Mi hlâo tăm ngă mơnuih Mi tăm yơh. Anŭn kơ Mi ruă ruê grăp thŭn, grăp blan, grăp hrơi. Bất cứ nơi nào không bằng quê hương ta ôh. Anŭn yơh. Tơlơi Yuan lĕ. Samơ̆ tơlơi pơmĭn ta ƀu djơ̆ tui anŭn, tơlơi pơmĭn ta lĕ dŏ čar Mi kiăng dŏ čar ngă mơnuih Mi yơh. Lĕ sang ngă adreh lŏm đăm tal ta yơh. Samơ̆ truh hơdră phrâo anai hiư̆m pă ta ƀuh. Anai lu ană ƀôn sang ta dŏ rŭng, dŏ huĭ, dŏ đing kơ bruă anai. Yua anŭn tơlơi ñu trục xuất mơnuih, ñu lĕ čar ƀơi ñu kông khŏm kơ lĕ čar anŭn. Đưm đă ră hlâo dih ñu mă tŭ ƀing djai mơnuih ƀing soh ñu trục xuất. Kể cả ñu hmâo, ñu iâu quốc tịch, ƀôdah ƀu hmâo quốc tịch, tơdah ih hmâo quốc tịch, ñu tước quốc tịch tăm. Yua ta lĕ ƀu djơ̆ ƀing đuaĭ di cư anŭn lĕ, ƀu hmâo mơnuih Mi ôh, mơnuih pơkŏn kơnơ̆ng anai ñăp mă ñu yap quốc tịch Mi đôč, ƀu djơ̆ mơnuih Mi či, ñu có quyền trục xuất. Ñu ngă tui anŭn kah kiăng kơjăp kơ mơnuih ƀôn sang kơ ñu pô čar ƀơi hmâo tơlơi anŭn ñu khŏm klĕ lŏn čar ñu dih, laih dơ̆ng kơ̆t hmâo tơlơi rŭng ñu năm kra. Tui ta ƀuh đảng Cộng hòa trở lại. Lần thứ hai anai hiư̆m pă ta ƀuh, anŭn mơi brơi sem hmư̆ tơlơi yet lĕ, tơlơi čun video ƀơi lŏn anai. Hiư̆m pă ta bình luận lăng, ta tơlơi čun kơ hơdră anai. Sem lăng bit mơi wa, ta ƀuh anai. Lương cao, nó còn là một lời hứa về sự thịnh vượng và thành công, sống dân chủ tự do và cơ hội bình đẳng, đã từng là biểu tượng hy vọng và sự phát triển. Được định nghĩa lần đầu tiên vào năm 1931 bởi James Charles Adams, giấc mơ này không chỉ đơn giản là về việc sở hữu nhà, ô tô hay có một công việc lương cao, nó còn là một lời hứa về sự thịnh vượng và thành công, nơi mọi người có thể vươn lên dựa trên năng lực và công sức của bản thân. Giấc mơ này vốn dĩ bắt nguồn từ tuyên ngôn độc lập của quốc gia, với thông điệp rằng tất cả mọi người sinh ra đều bình đẳng với quyền được sống tự do và mưu cầu hạnh phúc, đã trở thành nền tảng của xã hội Mỹ, một xã hội của người nhập cư, đa sắc tộc và nền văn hóa phong phú. Tuy nhiên giờ đây, giấc mơ Mỹ đang dần trở thành một ảo tưởng xa vời. Tổng thống Donald Trump với thái độ thù địch rõ ràng đối với người nhập cư đã biến giấc mơ Mỹ từ một lời hứa về cơ hội thành một cuộc chiến tranh văn hóa. Trong cuộc phỏng vấn ngày mùng 7 tháng 10 năm 2024, ông Trump đã không ngần ngại chỉ trích những người nhập cư, đặc biệt là những kẻ bị cáo buộc phạm tội khi tuyên bố rằng: "Chúng ta cho phép những người nhập cư tự do qua biên giới, trong đó có 13.000 người từng là kẻ giết người. Nhiều người trong số họ đã giết nhiều hơn một người và hiện đang sống thoải mái ở Mỹ. Tôi tin rằng kẻ giết người có gen di truyền như vậy, và hiện tại đất nước chúng ta đang có rất nhiều rắc rối." Ông Trump không chỉ tiếp tục tấn công người nhập cư trong các chiến dịch tranh cử, mà còn hành động quyết liệt trong việc trục xuất họ ngay khi quay trở lại Nhà Trắng. Và Ih ƀuh yơh, tơlơi pơhiăp anai lĕ ta ƀuh laih. Tơlơi hơdră anai lĕ ñu kiăng trục xuất lĕ ñu anŭn kah ñu thâo. Mă bruă mơnuih hiam mơnuih klă. Yua dơ̆ng nước Mỹ lĕ, di cư kiăng mơnuih hiam mơnuih arăng ngă sat anai dih lĕ. Ñu đuaĭ kơdŏp kơ čar anŭn. Pơ ƀing mơnuih đuaĭ kơdŏp mă đa ñu djai mơnuih đa. Hiư̆m pă, ñu khŏm truy quét, khŏm tui duah sem mơ̆ng pă ñu rai ñu khŏm klĕp mơ̆n. Yua anŭn yua tơlơi phiăn phrâo anai. Dah kiăng dah tuyên ngôn độc lập anai, hiư̆m pă, ñu găl, ñu ƀu găl dah. Yua dah tuyên ngôn độc lập ñu hiăp, ƀu djơ̆ sa boh čar ñu brơi rĭm čô, pô čar mơnuih. Samơ̆ anŭn dah dŏ čar arăng lĕ ƀu djơ̆ dŏ ƀu mă ôh. Tuyên ngôn độc lập dah thâo klă, abih bang ñu yua, răk brơi kơ pô mơnuih, tất cả mọi người sinh ra đều có tự do và bình đẳng anai yơh. Ƀu hmâo pô hlơi ôh mă đuaĭ hĭ kơ tơlơi bình đẳng anŭn, không ai tước lấy quyền đấy anai yơh. Yua dah anŭn anai kơ tơlơi hơdip mơnuih ră anai lĕ, ñu ƀu mĭn tơ anŭn, ñu lĕ mă yua tơlơi anŭn tăm yơh, bắt cứ kiăng nao. Tui hăng Yuan anai mơ̆ yơh, Yuan mơ̆ Hà Nội, ñu tui dŏ čar ta anai, ñu yua tuyên ngôn độc lập mơ̆, kiăng dah hơdip ñu, ñu hơdip ta, ñu kiăng kơ ta, ta ngă hlŭn ñu nanao. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh kơ tơlơi người dân bản địa anŭn. Tuyên ngôn độc lập arăng đọc chung, ƀu djơ̆ đọc măt cứ áp dụng quốc gia anai ƀôdah quốc gia adih đọc chung yơh. Samơ̆ tơlơi hơdip lĕ ñu khŏm hmâo tơlơi gưt hăng tơlơi gêh găl. Lŏn čar ƀơi, nao dŏ ñu khŏm luă gŭ lŏn čar anŭn. Tơdah lŏn čar ƀơi ñu dŏ ñu ƀu thâo luă gŭ ôh. Ƀu thâo ñu arăng hmâo yua tuyên ngôn độc lập, ta có quyền arăng tước đuaĭ, arăng sut đuaĭ hĭ kơ ñu pô mơ̆ng anih lŏn čar anŭn. Ƀu dưi dŏ lŏn čar ôh. Yua dah ñu ƀu tui tơlơi phiăn ôh. Anŭn ƀă. Anai mơi sem, ƀing ih sem lăng tơlơi lĕ. Và đây chính là điều đáng lo ngại. Và trong lần trục xuất lần này, theo như được công bố, thì có khoảng 8.000 người nhập cư Việt Nam bị đưa ra khỏi Mỹ. Trong đó chắc chắn không ít kẻ có hành động chống đối, phá hoại chính quyền Việt Nam chúng ta. Những kẻ này sẽ phải chạy trốn đi đâu khi không còn nơi nương tựa? Anŭn ñu lĕ ƀing Cộng hòa anai. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh chính thuật anai lĕ. Ta ƀuh anai, Tổng thống Donald Trump lĕ độc trị độc. Ƀing Cộng hòa anŭn tăm yơh kơ lĕ đảo hĭ kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, mơ̆ng anai pơ anăp, tui ta ƀuh. Yua kơ lĕ ñu ƀu mă Đêga ta, anŭn yơh. Tơlơi anai Yuan pia chắc chắn ƀing anai ñu ƀu ring glĕ hlâo, ƀing anai tăm yơh. Pơngă ta ñu pô. Tơdah yua ñu lĕ Việt Nam hòa bình laih, Việt Nam ñu ổn định laih, tơlơi phát triển kinh tế laih dơ̆ng kơ tơlơi mơnuih hòa giải dua dân tộc anai Bắc Nam. Ƀu hmâo kẻ thù anai rai ôh. Anŭn anai sơtiă, chính thuật Mỹ lĕ ñu lăng mơ̆ng Việt Nam ñu ơm bit laih kơ tơlơi anŭn rĭm thŭn ñu nao họp Thụy Sĩ dih, ñu nao họp ƀơi anih Liên Hợp Quốc anai yơh. Ñu ƀuh kơ tơlơi anai Tổng thống Trump ñu thâo kơ tơlơi anai hiư̆m pă thŭn anai ñu mă bruă lĕ khŏm ñu thực hiện kơ bruă anŭn. Pô pă rai ñu khŏm klĕp anŭn. Ƀu djơ̆ ñu klĕ kiăng kơ tơlơi ñu ƀing anai klĕ lĕ ñu thâo kra lŏn čar Việt Nam, Bắc Nam. Anŭn bruă. Anŭn lu mơnuih tơdah ta hmâo lăng pơñen ôh ta rŭng ta ƀuh ƀih. Anai ƀing anai glĕ anŭn Cộng sản pơjing, hmâo Cộng sản pơjing. Lĕ ƀing anai tăm yơh kiăng đảo hĭ ngược kơ tơlơi Đảng Cộng sản Việt Nam hă anai dŏ kiă kriê, kiăng hmâo đôi đa đảng đa nguyên. Yua dah ih ƀuh lĕ rup ƀing anai lĕ ñu nao hăng tơlơi dơ̆ng tơ̆ đơr kơ Đảng Cộng hòa anai lĕ ƀu hmâo kơ tơlơi Đảng Cộng sản ôh. Kiăng tơlơi dân chủ yơh, hăng tơlơi keh kăl tơlơi phiăn mơnuih, anŭn kah thâo đĭ biă. Tơdah ñu ƀu thâo plih ôh Cộng sản ñu ƀu, ƀing anai glĕ lĕ ñu hmâo tơlơi rŭng, rŭng kơ hiư̆m pă, biă anŭn tơlơi ur krao. Mă tơlơi ur krao truh tơlơi djai mơnuih, mă tơlơi djai mơnuih anai yơh Liên Hợp Quốc ñu can thiệp vào. Anŭn kah ñu ƀuh. Anŭn kah thâo kra dŏ ƀu djai anai. Anŭn ră chất vấn kơ Đảng Cộng sản tăm anai. Yua kơ đưm đă anai hlâo truh ră anai lĕ ih hmâo tơlơi rơnŭk rơnua laih. Laih dua boh sắc tộc anai lĕ, dân tộc Bắc Nam anai lĕ ƀu hmâo tơlơi rơnua pơdjơ̆ anai dih ôh. Ră anai yua kơ lĕ hmâo tơlơi pơdjơ̆. Mơ̆ng anŭn ră chất nhà kơđi kơ Đảng Cộng sản Việt Nam mơ̆n laih. Anŭn mơi brơi sem hmư̆ tơlơi ñu lĕ ƀuh yơh, ƀing anai lu djai mơnuih hơdip pơ čar Mi dih hơdip mơak mơai, ƀu hmâo pô hlơi ngă anai. Anŭn yơh ƀing djai mơnuih pă ñu kiăng nao anai. Tơlơi ñu pơhiăp anŭn. Samơ̆ ka thâo ôh hơdră chiến lược anai lĕ. Arăng kiă kriê mơnuih, laih brơi glĕ pơ lŏn čar dih kiăng mă bruă, laih dơ̆ng hiư̆m pă Đảng Cộng sản Việt Nam ứng xử anai. Anŭn mơi brơi sem lăng tơlơi video anai. Liệu rằng ai sẽ sẵn sàng kêu mang họ khi mà ngay cả giấc mơ của chính họ đã bị chính quyền Mỹ từ chối? Thì xin mời quý vị chúng ta cùng tìm hiểu qua video số này. Một danh sách các quốc gia có người nhập cư sẽ bị Mỹ trục xuất vừa được đăng tải, trong đó có 8.675 người Việt Nam. Điều đáng lo ngại là trong số những người trục xuất lần này, không ít người trong số họ đến Mỹ với mục đích chống phá chính quyền, bôi nhọ đất nước Việt Nam và rêu rao những điều sai trái về Tổ quốc chỉ để kiếm một tấm thẻ xanh. Hành động của họ không chỉ phản đối lại đất nước mà còn gây tổn hại đến lòng tin của cộng đồng người Việt Nam đang sinh sống tại nước ngoài. Những kẻ chống phá nhà nước Việt Nam sống chui sống lủi không chỉ là nỗi ô nhục đối với cộng đồng người Việt mà còn là những kẻ hèn hạ và phản đối dân tộc. Những kẻ này khi lựa chọn lánh nạn ở Mỹ không phải vì mong muốn xây dựng một tương lai tươi sáng, mà vì chỉ biết lợi dụng chính sách nhập cư của nước khác để phục Yua ih ƀuh klă laih kơ tơlơi anai ñu ñik ñak kơ tơlơi ƀing kơ đảng Cộng hòa, kơ tơlơi ngă, tơlơi kiăng tlưh đảng kơ ñu pô ñu lĕ. Anŭn ta kơsem lăng dơ̆ng tơlơi truh mơ̆ng anai pơ anăp kơ đảng Cộng sản Việt Nam hiư̆m pă ñu jing xử lý với tình huống anai. Kơkuh bơni abih bang met wa khŏm tŭ ƀuôn sang khăp ñu kơsem lăng tơlơi ră ruai.